Au début des années 60, Jean Lacombe est avec Éric Tabarly l'un des marins les plus célèbres de France. Seul autre Français à avoir disputé la course transatlantique en solitaire de 1964, remportée par Tabarly, il s'y est classé 7e à bord d'un bateau de seulement 6,50 mètres. Aux questions que certains se posent sur la naissance des bateaux, sur les mathématiques nécessaires au calcul de stabilité ou sur les essais en bassin de carène, Jean Lacombe a toujours opposé une solution, sa solution. Le système D, une patience sans borne, des moyens dérisoires lui ont permis de faire de la voile hauturière une création permanente. C'est en multipliant par 10 une maquette construite de ses mains que Jean Lacombe, artisan maroquinier, fit construire son premier bateau, un minuscule côtre norvégien de 5,50 mètres, pesant 2 tonnes et baptisé Hippocampe. En avril 1955, Jean Lacombe quitte Toulon avec 1,79 francs en poche et 2 pains d'une livre, en route pour Gibraltar et la grande aventure. Quelques semaines et plusieurs échouages plus tard, Jean Lacombe, qui découvre tout de la navigation astronomique, traverse l'Atlantique en 68 jours entre les Canaries et Porto Rico. Au terme d'une traversée en solitaire réussie en toute candeur, le navigateur gagne New York où il s'installe, bien décidé à mener une nouvelle vie aux États-Unis. En 1960, Jean Lacombe participe à la toute première course transatlantique en solitaire, à bord d'un Cap Horn, dériveur lesté de 6,50 mètres sur plan Jean-Jacques Herbulot. Arrivé en retard, Jean Lacombe n'apparaît que le lendemain du départ, ce qui lui permet de tourner ces images historiques et inédites. Bill Howell à bord d'Eira, Francis Chichester à bord de Gypsy Moth, Blondie Hassler, créateur de la course, à bord de Jester, et David Lewis à bord de Cardinal Virtue. Seul concurrent français sur les 5 engagés, Jean Lacombe, désormais cinéaste et photographe professionnel à New York, court sur le plus petit bateau de la course, une unité de série prêtée par le chantier Chouette. Sur ce bateau destiné à l'exportation, il choisit une route sud pour ménager sa monture et rallie Newport en 74 jours, bon dernier, mais salué comme un exemple de courage et d'esprit d'aventure. Plus tard, ralliant New York, Cap Horn retrouve Hippocampe. Gavroche, entré par effraction dans le monde du yachting, devenu une autorité en matière de petits bateaux de haute mer, Lacombe s'engage de nouveau dans la Transat en solitaire de 1964. Cette fois, il court à bord d'un Golif en polyester de 6,50 mètres, à nouveau prêté par le chantier Chouette.
Empruntant une route nord, il est malmené, couché par une déferlante et se bagarre avec les moyens du bord. En 46 jours, il se classe 7e d'une course remportée par Éric Tabarly. La foule qui découvre Tabarly voit en Jean Lacombe un héros typiquement français, râleur, gouailleur, déterminé. Tabarly à Lacombe, c'est César et Astérix, la rigueur militaire et la débrouillardise des pieds nickelés. Connu, reconnu, Jean Lacombe tire quelques subsides de son expérience et ne tarde pas à s'offrir un nouveau bateau, presque un grand bateau, 6 mètres 93.